Ad conditionem certam perveni viris mias in gravescente etate non iam aptas esse ad monus petrinum eque administrandum. Bene conscius um hoc monus secundum suam essentiam spiritualem non solum accendo et loquendo exequiti bere, sed non minus patiendo et orando. Atamen, in mundu nostri temporis, rapidis mutationibus objecto, et questionibus vos mani pondis per vita fide perturbato ad navem sancti peti gubernandam et annunciandam evangelium etiam vigor quidam corporis et anime necessarius est qui ultimis mensibus in me modo tale minuitur ut incapacitate miam ad ministerium ecumissum bene administrandum an iosere debiam.